Ice kotoma odwe lu esomero kesi ebakasi ebe emamei aisisia na ajokan. Ibore igwasok ŋa, didiŋ atukona, kidioko abawe, ipuso noi atukot, kosapu eŋaŋasa kidioko sa atukona. Ageu na atupuruc, ibuni so ne mam esisia. Ŋarai isisoda, adaunos imwalimu, erai sa edara, elosi emwalimu esianakin acetukot, erai sa edara paka bon. Ekoto etau asioman do ekadaini imwalimun da. Teni kopana da mam sisisiat, napelan ilipit sa apugan ja kisoja imwalimun. Iwadi yaŋanyit so iboie so, iwadi ka iso kiŋa. Edidiŋ abaoi, euriana atukoto, iŋarakina isoda kede imwalimun, naarai ŋin ipak do pe subject bon ece iso. Apari, beber le science bon, lumaŋ ajeni, ariatakinete. Apolon esomero Adodoi Kapujan, Andrew Omachar, nesi ebala ebe. Enrollment lo adiete ŋatum na euni ŋun erai idwe 998. Konye kopana it has dropped now to 947. Erai abeit lu ipo mamunus, kopana ne ronda ibusenenete. Three mam class teacher. So lo wages kede imwalimun iarei bon P1 kede P2 bon ber. Nune koto 100. Konye P3 emamei. Kecepolok lu P3 ejaun aboŋor amisiatosi. Cepak no P1 da eyeŋun etwara luce, egeselosa cepak aiŋarakin aisisianaki. Tia cepak isiati lesson iarei bon. Cepak ace tukot isiati lesson edopet. Kutai kidiokit ne mwalimu. Erai atukokin itabon ŋun erai 200, 700, tukokin omesa. Negeun emwalimu aimakin itabon ŋun oseti lessons. Esisianakinak kesi enerasi kwa eutaratar kesi aswam. Elaŋire na abala ejo osomero lo ŋun. Isana lu edolio jo anakin dias aswam, erau na ipet. Arai do aikokorun jo itabo aikokorikin keda wheelbarrow. Aikwet, aikwet, mam ipedori. Ado pepar tadau nakwar nare. Domute mwalimu masani 12. Nya umoki do bere ŋepol asali asia na around mwalimu 6. Emwalimu edope da alosit asioma. Munosi obeti eboŋuno. Ejular bobo ŋol da bobo inyakar la yousu. Ikar ikany kau. Twakara kopana si mwalimun iuni. Konye mam ediopet da leburo ikany. Juluta eŋo ne 2013. Oje staff ne lo imwalimun 13. Konye ageunere alemanari imwalimun ane ba ijula atwakisha. Toni do kopana ekaru lololo. Isaladosi si imwalimun 6 bon. Okanyape aŋun, ediope mwalimu aboŋ osomero. Nitamit iso ba imonyo, but there is no reaction. Subjects ŋul 9 mam do ŋapedorete aisisianakin do kere da kebeitor. Arai do ŋun jo be ipwidwe, belo esianakin oŋo, bento sakot kate sakanyare. So idumuni jo, edit apak na ikwet, beta aisisianakin kesi, jo aŋetakinete na aparele, pasit jo noi, anaŋ apedorete ikwet asom ŋin kere da, naarai ipwidwe noi. Kotatu kotoŋinit imwalimun. Ejaŋun da, ationis bobo ace na elaŋir nesi ekadakada lo atukono, itirian keda enamba lo idwe neda itiŋaikitor ice kotoma odwe aisisia ogweete okiŋa na idirisan. Aiboisit adidi. Leleba atukoto noi. Dau tapupokin emwalimu isisianakin, edol aiwarikin notes arai alomun ice kiŋa, aiwarika do idwe todirisa okiŋani. Aikita ainiŋosit ne ijaa kape eyaitene lotem. Ipolo idwe lu ipu ajalakin asioman, kacut neponiata osomero ne, itamete aigwaikin task force, ainyakun idwe ŋun osomero, naarai ilokunitos akipi. Idumu da imonyo teni neja auriak da, irukitotor esi idwe osomero, konye emamete imwalimun. So, iuta imonyo aanyun bon ebe iŋarakinai adodo atipet opot imwalimun. Assessment idis nitos, isoma iti erioŋet lo education. Ekoto ti nuaanyun nuaŋicun ti ŋopoŋ kitodolikinio. Konye duc report lu inakini se district, ebakasi ebe mam erai ne bon. Isomero nice da ejai ationis ŋin, na ekadakada na imwalimun. Ikote nen da emanimanan lo isomeroi ko district aloko Katakwi, Daniel Alileŋ, ŋesi ebala ebe ebuni edistrikta aitemokin ationis ŋin apak ana esupaana. Kanuka TV East, Leah Iyolu, ko district aloko Katakwi.